Här Gibéryen, dat wësst Der all. Aner Allianze maachen och Angscht. Merci, Här President. Här Schneider, ech mengen, Dir schwätzt hei mat anere Bréifdréier wéi ech, well si si guer net esou begeeschtert dovunner. Si si guer net, si si guer net esou begeeschtert dovunner. A meng Fro war déi, ob da bei de Bréifdréieren, wëssend, datt esou vill Duebeltier gemaach ginn, musse gemaach ginn, ob do eng Personalopstockung kënnt, ob dat esou de Fall ass. Well ech mengen, wann Der da mat deene Leit schwätzt, wou Der gesot hutt, datt Der géift schwätzen, da missten se Iech am Prinzip soen, datt se virbäi an hannerwidder sinn. Dat ass alles schéin a gutt, an dat ënnerstëtze mär och, datt mer eng Revalorisatioun oder datt mer den Job vum Facteur opwäerten. Mä de Problem ass awer deen, datt um Terrain d'Leit sech Froe stellen, Wéi solle mer déi Aarbecht gemeet kréien? Dat ass eng Saach. Also kënnt et zu enger Personalopstockung. Da wëll ech Iech soen, datt Dir hutt zwar dem Här Reding elo reprochéiert, dass en näischt gesot huet. Ech wëll Iech awer just soen, dass d'CSV d'Lëscht gefrot huet. Déi hutt eis se och net ginn. Mä well ech se net hat, hunn ech Iech scho Déi hutt eis se gesot. och net ginn, gell? An dann déi aner Saach, de Statut vun deem, deen elo net de Bréifdréier ass oder deen als Salarié do schafft, respektiv deen dann och mat Geld ënnerwee ass, ob deen dann och elo ënnert d'Fawe vun enger Prime de risque kéint falen. Här Eischen, zur éischter Fro, Ech schwätzen natierlech net mat all Bréifdréier am Land. Dat musst Der mer verzeien, datt ech déi Méiglechkeet net hunn, fir mat all Bréifdréier am Land ze schwätzen. Dovun ofgesinn ass dat doten den Job vun der Generaldirektioun vun der Post. An ech wëll Iech just soen, datt d'Bréifdréier jo vertruede sinn an enger Gewerkschaft an och vertruede sinn an Diskussiounen hate mat der Generaldirektioun an ech de Feedback vun der Generaldirektioun krut, dass d'Bréifdréier domadder d'accord sinn an dass se dat als Opwäertung vun hirem Service gesinn. Dass et deen een oder deen aner Bréifdréier gëtt, dee vläicht net domadder d'accord ass, Kann ech novollzéien, mee ech muss awer mech un dat halen, wat deenen hir Vertriedung offiziell als Standpunkt huet. Fir dat anert ass et natierlech esou, datt dat eng intern Organisatioun vun der Post gëtt an datt d'Post selbstverständlech au fur et à mesure dorop reagéiert, wann elo den Zoustroum oder d'Demande un d'Bréifdréier esou grouss gëtt, datt méi Bréifdréier gebraucht ginn, dann ass et selbstverständlech, datt d'Post sech déi Moyene gëtt. Alles anescht wär jo ondenkbar. Also ech sinn net de Gewerkschafter vun de Bréifdréier. Ech mengen, ech hunn net hei d'Recht, mech iwwer eventuell Prime de risquen auszeschwätzen. Ech mengen, dat sollen hir Gewerkschafte mat der Direktioun vun der Post ausmachen an net mat mir. Voilà, dat gesot, soen ech Iech Merci.